Nú ætlum við að halda áfram með hornareglur út frá hringjum. Hér sjáum við hring. Hornin í þessum hring eru ekki miða við miðpunkt. Það er ekkert miðpunkturinn sker ekki línurnar endilega. Við raun vitum það ekki. En við vitum ýmislegt. Við vitum að hér er ferilhorn sem spannar þennan boga. Þessi bogi er því tvöfalt stærri út frá reglunum um ferilhorn. Heldur en ferilhornið sjálft. Sama má segja um þetta ferilhorn hér, það spannar þennan boga. Þá erum við með hérna 76 gráður. Við vitum að hér eru grannhorn, þannig að þetta er 100 gráður. Þetta horn er topphorn á við hitt 80 gráðu hornið og þetta skiptir engu máli hvort við notum reglur topphorn eða grannhorn segir. Þegar við leysum restina hérna, við þurfum að byrja að nota reglur grannhorn, svo getum við klárað. Hér erum við þá með tvö horn í þrýrningi og vantar það þriðja. Þannig að þetta hérna er 180 gráður mínus 100 mínus 38 sem gefur okkur 42 gráður. Það segir okkur að þessi bogi hér, sem þetta, spannar þetta ferilhorn hér, er tvöfalt stærri en 42 gráður eða 84 gráður. Nú er þetta nú að verða að koma hjá okkur. Það sem vegum eftir er upsilon og x. Upsilonið spannar þennan sama boga sjáði. Helmingin þá af 82 sem eru 42 gráður. Og x-ið spannar þennan boga hér. Hann er 50 gráður. Helmingurinn af boganu því þetta er ferilhorn hér. Og það er í raun auðvelt að klára að reikna þetta að finna síðasta bogan. Og þess vegna reikna þetta horn hér. Eða þetta horn hér. Þetta horn spannar þennan boga hér. Þetta ferilhorn spannar þennan boga hér. Því að þessi bogi er restin af 360 gráðum er það ekki. Við leggjum þessa þrjártölu saman, draugum þar frá 360, þá fáum við út að þessi bogi er 100 gráður. Þannig að það er auðvelt að klára að rekna hornin sem er eftir, þessi hérna þrjú. En við erum ekkit beðin það, þannig að við ætlum ekki að gera það í þetta skipti. Hér sjáum við skemmtilega mynd sem að í fljótu bræði virðist mjög flókin. Lykilorðið hér er að lesa fyrirmælin, reiknaðu hornið A, B, O. Það er engin lína sem tengir B og O, þannig að við verum að tekna hana. Og það er þetta horn hér sem við eigum að reikna. Við erum ekki með mikið til þess að vinna úr hérna, við vitum að eitt hornið hérna er 70 gráður og við vitum ekki mikið meir. Ef ég bý til úr þessu þríhyrning, þá er sá þríhyrningur jafn arma er það ekki. Það þýðir að þessi hérna tvö hotn er jafn stór og þetta hérna hotn er tvöfalt, þetta er ferilhotn hérna nefnilega. Þetta hotn er tvöfalt þetta hotn hér eða 140 gráður. Þá er auðvelt að finna hin tvö því að þau eru jafn stór, þá tökum við afgangin af hotna sem er þríhyrnings sem er 180 gráður og skiptum því í tvennt. Gerum við 180 mínus 140, það eru 40 gráður, deilum því í tvennt, þannig að hvort horn er 20 gráður og það er svarið, hornið A, B, O er 20 gráður. Þá er þessu lokið.